O hayungo faike bebangno gothongna nango. O hayungno phunuknai tal sal phunuknai buma bufa hanjaknai. Abo haino khoroksa tini buma bufa kamajak sak haino sori haino. Choli alukurongni thani tini mokol ni mukti sokorui kisa misa sak sori hamna bagui chubasu sana nangka Ekson Deborma Jompujala Arti Blog ni bisingo khopjak naitongdi chayakari dofani sat. Anh bawa buklay, sini songgara kayak buklika. Anak kisah coba nih, nuk nih tani ang sad, makoyo. Ang tini media ni mas kamu payman ni kamu hai karan sue, ang 3 mas dorte hamyang tongkha ang Jompujala sangkong bari bisini ang Anmung Ekson Deborma Greek Chandra Farani. Ke 3 mas kai tongkha jotong la bekha rang puisa krikha tongkha ano kisa lukun thaniang sayo kisa ano help khai bedi ani sori tam ongkha saimia doctor thangkar omhai sao omhai hnu rang puisa tikmen khani rang puisa krikha rogi ani jotong lukun thani help sanong an barang ke Greek Chandra Fara Jompujala उनके सांकों बारे बिशी सोम बाजार